masa Asim jual semen. Saya datang kemari begini, Pak. Iya, saya tahu kalau orang datang kemari mesti ada maksud. Eh? Iya, kalau nggak maksud mau ngapain kemari? Maka itu, Bapak. Apa gue salah? Gua kalau ngomong nggak salah, ada datang kemari mesti lu ada maksud kan? Kayaknya dukun bekas pelawak kali ini ya. Apa? Ada di dalam. Siapa? Saya nggak tahu, soalnya baru banget saya tidur. Soalnya semalam suntuk. Lama dia. Ini ngomong yang mana ya? Kalau pelurah saya nggak tahu, Pak RT. Soalnya saya juga baru aja tidur. Tapi dia nggak ngomong apa-apa. Au! Lu ngomong apa? Ketemu aja belum. Nanyain nggak? Ya nanyain kalau ada, mungkin nggak ada. Pelurah belum masuk kali, Pak RT. Apa katanya? Ah, wah. Nanyain apa? Ketemu aja belum. Berarti dari mana? Hah? Berarti dari mana? Siapa? Berarti nih, ngayap nih. Jalan kon meli rusak. Lah? Ini lancong kan? Itu yang lu harus pakai deh, mari. Oh, jadi abis saya pakai, Pak RT pakai? Lahernya. Wah, lain deh ini urusan ada nih. Apa hubungannya? Ini kan cewek ada lahernya. Jadi malu. Jadi gue juga bingung. Jadi memang lu emang gue suruh perlu nih, penting nih. Makasih, Pak RT. Iya enggak? Iya, makasih, Pak RT. Mau enggak lo? Ya, buat mau aja pokoknya. Apa Pak RT punya saran saya terima aja, Pak RT. Iya, itu. Yang penting nyampe ke rumah gitu. Rumah Pak Somad. Hah? Rumah Pak Somad. Pak Somad? Bukan. Duit saya kirimin buat bini saya, Pak Somad. Emang itu dia. Lah iya, dari tadi juga itu. Bang Sunat. Ya bukan dah. Bukan dah. Bukan dah. Ini mah bini saya. Jadi tukang sunat Pak Somad lu paranin, Bapak Amir mau sunat. Ampun. Ini Pak RT mau ngomong beneran bercanda? Ah, gua mau udah, Pan. Ya, saya juga udah itu mah. Umumnya orang yang disunatin itu anak umur 9 tahun atau 6 tahun. Lah kalau Pak Amir mau udah tua, Pak RT. Ya gua juga heran sih. Nah, apa lagi kalau Pak RT heran? Ben Pak Amir kan udah tua ya. Apa saya ngomongnya gitu? Iya, karena kita begini, kita sebagaimana amanat orang kalau enggak umpamanya disampaikan, kalau kita nggak jalanin nanti bagaimana kata orang, Ya, RT? termasuk kita dosa. Kalau orang mau benar-benar ini kan orang mau sunat, berarti mau Islam. Ya cuman udah ketuaan Pak Amir, apa bener apa? Ya apa? Pak Amir udah ketuaan. Mengapa? Pak Amir udah tua apaan? Ini siapa lagi? Pak Amir! Ketuaan, kalau ngomong dengerin ah. Kuping diantepin aja sih, bukan diobatin. Ya nanti. Pindah lagi jadi benda nih. Nanti banyak. Itu kan gue udah rencanakan le di sini ada anak yatim kalau nggak salah semua ada 42 kali satu ini. Salah, salah. Satu RW. Salah, salah. 47. Nah, itu. Tuh, semuanya 47. Ah, lebih. 47. Lebih. Lebih berapa? Semua ada 42. Gue lebihnya kemana yang 5? Ganggu nih, Pak. Ada apa, Nak Asif? Ini Pak RT? Iya. Bukan saya. Hah? Bukan saya. Pak Amir bilangin. Dia nanya ini Pak RT. Iya, gitu nyautnya. Yang mau sunat dia kata siapa? Dia bukan nanya yang sunat, ini Pak RT. Iya, Pak RT nyautnya begitu. Iya. Apaan dia? Saya tahu. Jadi ini biasanya iya, kalau orang bersamaan mau ada perlu tuh mesti sungkan. Hansip kan nih? Betul. Siapa namanya? Mali Tong Tong. Oh, Mali Tong Tong. Iya. Tukang jual semen ya? Iya. Tukang jual semen, iya aja masa Asim jual semen. Saya datang kemari begini, Pak. Iya, saya tahu kalau orang datang kemari mesti ada maksud. Eh? Iya, kalau nggak maksud mau ngapain kemari? Maka itu, Bapak. apa gue salah? Gua kalau ngomong nggak salah, ada datang kemari mesti lu ada maksud kan? Kayaknya dukun bekas pelawak kali ini ya. Apaan bekas pelawak? Ngomong-ngomong, saya maksudnya kemari ada perlu sama Bapak. Iya. Sebab ada yang mau disunatin. Oh. Bilangnya Anak- ada yang mau disunatin. Ada yang mau disunatin. Karena saya barusan ngomongnya begitu. Kalau orang ngomong bukan didengerin sih. Kawan budek ngikut. Maka dari itu. Oh, anaknya yang mana? Masih kecil? Kalau kecil tidak baik, ya kekecilan tidak baik. Kalau ini sih anaknya udah umur 52 tahun. Anaknya umur Sebentar, 50. Pak Amir umurnya berapa? 52. Nah, nanti bayaran mah di sono. Ya, Sebentar, Pak. Ya, ya. Pak Amir umurnya berapa? yang disunatin Pak Amir. Iya. Umurnya. Dia udah tua, li bilangin udah tua. 50 lebih. 52. Oh, 52. Nah, Apa, 52. itu 52 barusan. Ya, sebenarnya ya tidak boleh gitu ya. Ngomong-ngomong di samping kegiatan jadi tukang sunat, ada kegiatan lain nggak? Macam-macam mau minta apa aja. Lu mau minta lekas mati bisa. Boleh ya, boleh Pak. Boleh amat mati. Enak aja kalau nyuruh. Maksudnya begini, Ada apa? saya kan di Hansip di Kampung Bengek ini saya yang terpandang. Ah, ya. Ada janda, ada janda. Ya. Gile lu. Asik seneng sama jande. Ah, berbahaya. Lah ini geli apa sih? Kagak apa kagak. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Minta Ayo duit. cuma bercanda aja Minta ya. duit sama dukun. Nggak apa-apa. Lu jangan ngomong budak lu. Lu minta yang tempo hari, yang kemarin dulu lu akalin, kemarin dulu malam lu akalin. Yang lagi malam Jumat. Iya, yang lu akalin itu. Oh, yang janda itu. Hah? Yang janda. Lu kan ngakalin anjing kemarin. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Apa Nggak apa? Ya. Emang udah biasa begitu. Baik, kalau gitu nanti sama-sama sama Babe Iya, ke tempat yang disunat itu ya. Ah, rezeki datang tuh nggak ada hilangnya. Kalau udah waktunya rezeki sampai, Iya. biarpun diparahin datang sendiri. Nah ini. Ini bom meteran buat apa, Pak? Buat ngukur. Lo barangkali ada yang panjang 20, 15 diambil. 15 cm gue jarang nemuin. Itu golok. Ini nah katanya sudah umur 52. Disuruh gunting tukang sunat jadi tukang seng. Ya, ini nah pakai ini kan. Diketok itu kan putus. Ini Amir habis mati, habis sunat mati dibanding. Lo enggak apa-apa. Oh, kalau udah kebangetan tua pakai gitu. Lah iya, tidak pakai pisau lipat lagi, enggak bisa, harus pakai pahat. Tok. Ayo, sudah nak. Ayo sama-sama Babe ke sana. Ini pintu nggak ditutup? Ah, nggak ada pintunya. Jangan Oh iya. Lupe. Ini rumah nggak pakai pintu, nggak ada yang ngambil apa-apa. Takut sama gue. Ini. Ah, kamu ngerusak aja. Ini ada aja kerjaannya. Ya, Maaf, Pak. nggak apa-apa. Ayo berangkat kita. Ayo, Pak. Ya. Kemana ya, Pak? Sini, Pak. Sesuka lu deh. Ya. Oke, tam, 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 jalan. Lihat, lihat. Tuh. Mantap. Habis itu pegang pinggul. Pegang pinggul. Pinggang, pinggang. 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 Pinggang ya pinggul. Sama aja, bego lu. Dia ngatain gua. Dia ngatain gua bego lo ketawa. Liatin katanya. Bego, yatin. Bah, saya tahu. Dah, kamu pegangin orang tua. Saya pegangin, Pak. Nah, Bang punya tarik. Nah, sebentar. ini biasanya yang Tenang, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Gua kalau takut mah takut juga. Nah, pegangin. Nah. Biasanya panjangnya 20 cm. Iya. Ini dibikin 15 saja. Dibikin 15 atau 12,5 nggak apa-apa dah. Ini apaan? Diem. Gua kok makin belajar takut tenang. Nah, tuh lihat gitu. Nah, itu. Ini diketok satu kali gitu kan putus. Putus. Kalau bisa belah empat dulu. Lah. Belah empat. Mau diukir apa? Ayo, ayo, ayo. Udah pakai dukir, dukir. Bukan. Enggak apa-apa. Eh, yang surat tadi gua. Pegangin, pegangin. Gilen. Yang surat. Ya, pegangin. Hei, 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 ini ngapain ini? Ini ngapain ini? Apa sih lagi nih? Ini ngapain? Ini apaan ini? Yang sunat bukan Pak Amir. Loh. Yang sunat si Mamat, ngapa dia yang digujengin? Loh, kan dia belum berani. Belum berani, belum berani. Nih, yang sunat dia nih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Nih, yang sunat yang ini. Nah, Pak Amir digujengin dua. Oh, tiga mansin. Asal. Apa gitu? Nggak apa-apa. Yang mau disunat si Mamat, yang bayar gue. Ini salah informasi. Lu yang manggilnya bagaimana? Ini nyuruh ini. Nih, apaan ini? Eh, Ya ampun. Ya, ya. Sunat Pak RT, ini yang Sunat sunat. siapa? yang sunat ini. Bangun dong. Ayo. Nah, Ya gua dipanggang. nih, nih, yang ini. Nah. Ikat, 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 ikat. Tiga, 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 tiga. Orang-orang yang bayar. Kok diikat sekarang sih? Yam, yam. Yam. Ada jantung, Supaya jangan sakit. Nah. Jangan nangis, jangan nangis. Tiga, tiga.